Thuanc ku the, aram Mukti Namdai guay, na rui ho heng kangloumei khang ta kanganv makna daina thuanc ku the. Meic guayna ban pat daina daplou ge kho. Kumna ataw katang khou ni naina bam the, special number Pou Lungcgayphun Meiringmei Wanggui kamei ta kaganv palalou khang mei bam khou tithay e. Special number Lungcgayphun Meiringmei Wanggui kamei rui luai kani sai tei, kabang keymei khou Pou M Gaibilung kamei rui short speech naina bam e, kamei ta ni chamdanlou pu tho twna tithay e. Thuanc ku the. Asei Maringmei Kaikhwang tuang get together program khou hei, heikumna entertainment program swna akhang kaganv tiilou bammei khang na, asei zam get together khou sinsw bammei kaguay ta ai rui na thuanc kumei daw e. Leimei swna azam radio khou salou rey kamei lu khatna salou rey ni e, kumna ki lu kanei tu salou ni e. nang rimdaina puang bammei, how gay liangmei ang gaanv puang, nang kin sw puanglou o adang khou. Ai rui kahawmei Rosemary, nang rimdaina puang bammei. Ning bam puni alung rui nang ta, gaysiam luang khou puang bampui san. Ning bam puni alung rui nang ta, gaysiam luang khou puang bampui san. Alat sa swna sarou makna, alat sa swna sarou makna, puanlou makna, ri kan the puangpui ganv, nang rimdaina puang bammei. Alung kaina riu khang khwan bam ki, ninglou thailou makna puang bam. Alung kaina riu khang khwan bam ki, ninglou thailou makna puang bam. Nang lung hei mei zen thay makmei kum, nang lung hei mei zen thay makmei kum, alung hei rela the arana, nang rimdaina puang bammei. How gay liangmei ang gaanv puang, nang kin sw puanglou o adang khou. Ai rui kahawmei Rosemary, nang rimdaina puang bammei. Thank you. Ai kala salou ka mak khe. Tau salou kamei lu tei lyrics hei khou aram Zeikulong khou bammei Lungpui ga dangmei kamei na hilou pu tuang e. Katang khou number khatna lathau de ni. Western style ni swlou the, Japanese lun ni swlou the, Korean mang ni swlou e, kummei Toyotamei twna guay rui sap nunc lou mak ge. Western style ni swlou the, Japanese Korean maeng ni swlou e, kummei ki yotamei twna guay rui sw nulou mak khe. State akhat lulou rana, tingman rui mei sampai, kaganv kaganv tuang yot the, swlou ki. State akhat lulou rana, tingman rui mei sampai, kaganv kaganv tuang yot the, swlou ki. Sampang pei twna, mi khu phuimei nunc rui, kamei e lui ai ta phou si nganlana si zauclou mak ge. Western style ni swlou the, Japanese lun ni swlou the, Korean maeng ni swlou e, kummei ki yotamei twna guay rui sw nulou mak ge. Car tuang na ni kuailou the, bike thau na ni lenlou the, zenei mui the twna kachini sa gang mak ge. Car tuang na ni kuailou the, bike thau na ni lenlou the, zenei mui the twna kachini sa gang mak ge. Acting kazat zat swna, zianmei lu the swanna, sampai gaymei twna guay rui ai ta nguina zauc bam kandiu. Western style ni swlou the, Japanese lun ni swlou the, Korean maeng ni swlou e, kummei ki yotamei twna guay rui sw nulou mak ge. Western style ni swlou the, Japanese lun ni swlou the, Korean maeng ni swlou the, kummei ki yotamei twna guay rui sw nulou mak ge. Kaikhunmei guay, baanv daina abungc swmei Lungcgayphun khang baanv daina hiu dat di khou. Akai kaikhunmei khou mphauhmei akhat the, kamei hei classical khou mphauh hakmeipu akhat the, khatni All India Radio khou tuang singer mphauhmeipu akhat the, khatni kakaipouc khou ni rarih gaymei, rukpai gaymei, panty luang singmei, kaipouc Ravguangc rui suaihiam dincloumei sw kandiu. Mpeyna abungc ta thuanc ku the. Tau katang khou nai dat bam the, apu swmei Gaybilung, kamei ruina bammei tei kagala guang laalou nung puni the. Apa rui kaganv laalou tangmei tang ready swna bam khang, Kadumlu Maringmeipui kamei rui ni bam nge tei ready swlou bam di khang zaeng guay pi tu tu tuang e. Thuanc ku si the. Sei lou thuan thau rap khou ruina gangna prup bammei kaikhwangmei Meilingmei kai tuang get together tuang ngai khou lou thuan gang lap khou ruina sw bammei meic lung thu pian the. Kummei ki ai tina lung kanu naimei thu sei anu ai chammei guay tau Asanapu Maringga, Asanapu Kane Dampou, Sibung Lalian Chau, kat, Sibung Ahan Chau, khou ruina Akaina Lalian Chau kanu akhang suang ta hu ngam khou the. Anu pheypan cham gangmei ai cooperation naina ai lairik laisu tu siro swn tu thay mak khe, ABC hiak kha thaymei ki. Ai ni kummei khou interest naimei pu e. Interest naimei pu swna hei di meic cham nimei cham, meic cham mak ni cham. Gang ke sei akhang kaganv tiimei cho twna sa bam tiki hei kaina nunc guay, tau nunc guay ruina, at na khang niw tu kaganv tii bam de sa twna ai kala dou tu kai tan hi tiam the, kummei ki tan mak bam tiam the. Sangayna sa khou ni ai acham aliang guay tat dut du ka the. Atuang tingkum liksat peyna hian the. Kum sin tau phau tu tat bam e, kummei ki ai arana tat ngam mak khe, chaeng sau ta ngam mak khe, chaeng nganv ta ngam mak khe. Kumna ai ni lila sin thu akai khwang ta zianbui zaeng khou ruina ai ni lilana support swna ai zuanna gangmei pu e. Kum zaeng khou ruina sei akhang kaganv tina se tiilou tu gay nunc ta tuang cho lam tu thay mak khe. ABC kha thaymei ki ai ni peyna tu mei khou lilalou na kabam kathuina khou kaikhwang tuang problem nai puni, kaikhwang tuang meeting nai puni, tabui tabui zana ai peyna lungloumei pu e. Lairik tu thay mak khe. Lairik thaymei zaeng khou rui paeng ni pat thay mak chang the. Kum bam sin thu akhang kaganv tu tii nuh e la. Ai acham aliang guay, ai taanv taanv chammei guay tan ngam khou tiki, alhan de tiki twna sa bam twmei thu sei tau akhang kaganv tii puni sana ai khwan bam dimei. Thuanc ku e. Na sei sana puna khat khat ta phuzin mak khou ruina kara tu ta ai meic gay bam khou ta sai tu gay tuang e. Sei sana puna tu padik nai bam, kaikhwang thiammei khang salou bam tuang. Kalam thu sana puna phun ma tu kala kaneina kathumhna bam tu majority kaikhwang lak khou bam de tu guanmei kai guay ngam, nammei tei daihmei kai guay ngam, luammei kai guay ngam ta katuang. Tau mei hei phu diangna kadiang thau khou tau peyna pat le. Theidau tu kummei nai zai khou ai karian tuang de. Mei khou hei thu lam thay mak khe, lairik laisu thay mak za paeng ni pat thay mak khe, sa ni sa thay mak khe, swan ni swan thay mak khe katu. Kummei za katu, kaikhwang za katu ai ni lungsumei khat the. Akaikhwang thu ai lungcsi rui tei nai bam tu ding thei ni sini. Akaikhwang khang ai sw pat nui za de. Kumna tau thu sana puna zianmei gang kahow the, lungsu kahow the, liang luang lung bammei phu kahow the. Mei kumna lay khou tu rui taanv thau tu tu gay ni tuang e, tuang the. Na ai lat tu sa gay than khe, lat sang tu akhang malan lau na, ki apu apou ru lat suan khou tu tu akhang malan nai. Mei khou nina tau Christian majority tu mei ta suan bam de ni khat sini gang lam de ramei. Kum sin thu ai apu apou tuang chapliak khou bammei theilan ai Christian ni tingkum tamlu kathumh bu swloumei pu de. Kumna apu apou chap tu timha nuhmei. Twna ai Christian khou ruina TRC pakhut da han dim the. Mei khou Christian khou ruina, pakhut han dat lemei khou maansei nunc guay sw tu sw bam gay the, mei khou ai the. Kumna ai apu apou rulat, pukthau puchaeng rulat hei kabah ni gay, lungcthau lungcguangmei tuang pali ni lu khou rui lam guayna nai. Charuangc pat pi lu ni nai. Khangna luai khou tabui tabui khou ni nai. Na mei hei ai tu lat sa gay thay mak pi zaeng khou na, latna namna ai lu khat tu swlou ni the. Mei khou apu apou khangna luai khou naimeipu kalu ku swbu bi lu, lu phay ta khang the tei. Lay khou tu lu khou ni ai sw nei simei de. Lu suang khou azanc tat bammei nai de ke, taw tu ai ganv thau khou tu khou ra, lu kum ni kei ngam mak khe, aluak ni pat mak khe, kum san thu, pat ngam khang sangna san swan man de taw. Kalu ku swbu bi lu khatna tu swlouna luai kan the. Ganv khang na daw lou tan tei, hei nam e. Kumna bhap suai khou the. Nang khou de, meic gaymei bhap ta ro ai makum ni. Taw ni sini ai swanmei tang kathay gammei mu dak tini, pi nu mak khou tina. Ganv swpui daw kai cheng lau dai ta ni pui daw. Tingnai ang khiamna ta nai, aduang dai ni na ai mu. Lau huay pal na nap thai, bam nunc sw taw ma chwn. Anbu anbauna zibai sw taw, buti pui nai alam lang khang mei. Asu kum pual la luang dai zel, kau kai ngeng sa li li guang. Tan ziliang lu nai, aphian alianmei lau kum kai nang lan nang. Ding ka duaina zauc ai, tuna thu loi ang gal kagadai tu ai. Lamang khang mei. Mu dak san thi dui. Lamang khang mei. Kai le phai nai liangu khwalu mei tai. Ai, katuan nu dat di the. Nang khou, meic guayna kuaklou nu khwalou de. Taw na sini, alana kathai ping piang gang timna, pi nu mak khe na. Lam. Ganv Taanv sw pui da u, taanv baumei, sw ni pui dau kakaeng kanhei kathumh tu ganlou kan thi de. Makum pathuimei kha, alang zaek kan swlou du e, ang gu zaek kan sanai du e. Akin khou twna kin padai ta ai duang, gaymei ta san la tina tamei nganv tuang ding e. Gaanv sw pui dau suan tamlu kai e, gaanv tei nsui nimmei. Akin khou kai sw duang dungc gay, puna talaeng kai tiang dai, thingmun tamlu ai nim tuang kan tuang ding e. Gaanv sw pui dau. Si, mulou dak san the. Liang puang khiam ni puadai lili, na pual pui dau. Liak sa nai ai puan nai, kai luangmei ta, ai zin tuang kan tuang ding e. Tau phay danv zuang ni gil tai li du e, al nau ni kai luangmei ta, gaanv padai ta, abang bam dalan lali tuang ding e. Gaanv sw pui dau kamang kalin kanhei ta ai nim. Sagam ni bu thei, kai ni mau bau dei thei, pi ni puan gang, ling ni man gang tuang ding e. Tau mu malui thui gual, mu liang tu kanhei thiki. Sala pui lui magi na nau, khou lui kai sw duang dung la mang ding thei. Lama khongmei kai ler phay nai liang u khwalul mei tei. Zauzaeng li tei kamang gay e, zau lil zang li tei alay gay e. Lipi lui madu malou mang ki, lipi lui madu na phian lui gay, andi khabu kha gay e. Ana kanhei na kamang nai kum kanhei dal, bam ti ginpu alou na bam. Mei salian chaeng dai, bam kham ginmei lou ai. Zau huay ai lu thu mpeyna suan tanmei pu e. Ki aluak nu mak kin de. Tau lu luang khou ni de, lu phay khou ni de. Ai zinu suan thangc suan ganv, suan thangc suan ganv, ai suanmei pu de. Lu khou thu akhang malan tiilou, lat sa khang thu akhang malan tiilou mak khou re. Ai thau dingna sa namei lat guay ta mhu dat dot. Ki lu khou thu, ai thay plu thu, maansei lak lak bang khou thu, ai thau dingna katham zut phut, suai ngam tu e. Taw thu apum nuh mak khe na, aluang ni thian the, mu sangmei ni gay the, kumna ai lu ni swan dat mak khe, ai lu kahawmeipu the. Kumna mei dak rui na ai luailou the, thuanc ku the. Thuanc ku the, apadai swmei Meiringmei Gaybilung, kamei Ranzang Kailuangmei e, kamei rui lu ni swan chuilou kan the, kamei ta kanganv makna daina thuanc ku the, aniu guay ta damcloumei Ravguangc rui ni kamei ta suaihiam tiiloumei sw kan diu. Katang khou ni naina bam e, special number tiilou nimei, Miss Kadumlu Meiringmei Khongsai Singlung kamei ta kaganv palalou khang tithay e. Followed by special number, Chaibung swmei Ahempu Blessing Meiringmei, ABM, kamei ta ni chamdan lup khang mei bam khou tithay. Information khatna tii pat re twmei thu aniu ruina tuzangloumei bam twn bench kasa hei aniu arrange sw khang naina bam e. Mi khou ta aniu tuang volunteers nunc na kha taanc khang kungmaimei naimei zaeng rui, mi pu tuang hall khou chabuan thauna gaymei ganv sak patna aniu tuang volunteers ta aniu rui tu chamloumei tuang bench pang tei puan khalou pu o twna salou e. Nang tuang makhwan sini thauna gaymei alaumaimei chabuan nunc patna taanc khalou punimei khang ta thuanc ku the. Hello, hello. Reyliang tap tapmei khou, apu achai swmei nunc, anei swmei nunc, maansei hei zumei na guangna bammei kaguayna ta suanmei abiak thangc ruina neihlamei kumna salam tiimei tuang the. Atuang lam khou ni kumna salou ni e. Ai hei Mukti thangc ruina Phungsaeng khou, Sengrung khou mi ganglou tuang the. Kumna ata puanloumei pu zanc ruina Gaykhang Duanpou twna sa e. Heikumna akaipu zanc ruina Singkhiulung twna sa e. Akaipu ta puanloumei pu zanc ruina Kuthuanpou twna sa e. Ramtan khou lungc bammei guay rui apou ta kumna thay e twna sa e. Akaipu kapu ta puanloumei pu zanc ruina Kagariam twna sa e. Kumna suanmei apou swmei kamei hei thu kumna kandih tuang panty hei tarey kan the. Kumna bam khwan sini kakhin swna ai mi tuang lu hei kumna suanloumei tuang the. Kumna mi tuang lu hyloumei hei aram Luangkau khou ruina Hiamthui Kamei kamei ruina hyloumei tuang e, tun ni kamei ruina swloumei tuang e. Kumna kaikhwangmei khang twna suan bam khwan sini abiak thangc ruina recording swloumei tuang e. Ravguangc rui niw kandih ti hei, hei di kumna kapan siam swna damclou the. Aniu di pi di ba lungc tat bam sini, mei ringmei kaikhwang kumna gaymei mak ge. Ai nang ta thuan e, Ravguangc nang hei akhang gayliangmei e. Nang zauzian paan rui ring bam tiilou. Nang kum gaymei kandih khou phu tau ngam ma. Thuan bam ni nang hym ta he kaipouc. Thourey khou niw pupouc guay rui lungclou, zianmei riang rui meic guayna ta bang tiplou the. Kaniw zaeng hu na ta rey kan khwan sini, kaniw phay kam ta suina niw lung di kho. Ai nang ta thuan e, Ravguangc nang hei akhang gayliangmei e. Nang zauzian paan rui ring bam tiilou. Nang landuimei lung khou, gaymei taanv khang niw kaganv rey patna lung khou, chana puna swnsamna lungmei ram gay, meic guay rui howna Ravguangc hym thuan kandiu. Ai nang ta thuan e, Ravguangc nang hei akhang gayliangmei e. Nang zauzian paan rui ringhbam tiilou. Nang kum gaymei kandih khou phu tow ngam ma, thuan bam ni nang hym ta he kaipouc. Thuan bam ni nang hym ta he kaipouc. Hei kumna, akhat kumna suanlou dat ni hei pating bam nang khou. Asei, akai tuang apu ma, tat kan the mang kumna, muthui mak ge zianmei nang niw ta. Tat rey kanmei nang niw ta ningtowna, bam du bammei nang kai guay rui na, lung ham makna nang niw tatpui zaeng ta pangna, han guang dat khang kummei nang niw ta. Swnsimei tui rui na, mang gay kadi e. Asei ni nzianmei nang niw ta, nang rup guay ta howna, nang niw ta how ni kum, how dat mak ge nang niw lun ta tho. Tat rey kanmei nang niw ta ningtowna, bam du bammei nang kai guay rui na, lung ham makna nang niw tatpui zaeng ta pangna, han guang dat khang kummei nang niw ta. Kandih ram khou how dat mak sini tingkauh, ram khou how dat puni nang niw ta. Ravguangc rui nang niw ta nduanglouna bam de, swnsi English tuang quotation khou rui kumna sa e, "If you are in Rome, act like a Romans," twna kumna sa e. Nang rui Rome khou bam khwan ni the thu Romans mei kumna nang ta lung ni nai e twna kumna saloumei tei ningtowmei tuang nai e. Aniu rui nzianmei, aniu pui swmei lu kadum lu mei ringmeipui kamei ruina kaikhunhmei ta, aniu pu nunc ta nzian the twna guanglungmei na ramhmei kapu, kapouh nunc kaganv kana kaikhunc ta zaucchuina, kariang zaucchuina zauclouna khatni ning nthukna kummei tuang, talou rey kanmei aniu pouh nunc tuang ruanrih kaguayna tei ni, zaucchuina zauclouna aniu khang kummei tuang nthuk kanmei tuang lu gaymei phungc guangloumei khang ta thuanc ku e. Kumna aniu asai alu swna mi guangloumei puni, mi tat nimei puni bam gaymei kaguayna khang ni exemplary daihmei khat re twna ni kumna raclou ni the. Lu gaymei suanchuina suanloumei ruc khou Ravguangc tuang mbumei suaihiam naimei sw kandiu. Katang khou tatkei dat khang, aniu chai swmei Ahempu Blessing Meiringmei kakhang kaganv tiilou e. Kumna kalam khou mbuna thaylou dat khang kamei hei ni social media khou ni content creator khat swna kumna kamei bam bammei tuang e. Page azuh ni kamei kumna handle kahu nung ni swlou e, kummei tiki taw taw swna Rongmei Today twmei tuang Facebook page ta ni kamei taw taw swna ni handle swna bam e, aniu guay rui ni zauc nchamlou nuh e. Kumna taw thu kakhang kaganv tiilou the. Hello, check. Thuanc ku the, program committee guay ta khatni, comperes guay ta ni thuanc ku the. Kumna, azanc tei confuse sw bammei ni nai kuang the. Akai local khou sai tei Suaihiam ta ni kaw e. Kumna Suaihiamba ta ni thayna the. Kumna, atuang academic khou thu Ahempu lou tan the. Kum twna Ahempu Blessing Meiringmei twna kumna, ni thayna the. Kumna atuang short introduction tei kumna tiilou pi tuang the. Kumna, professional singer chang thu mak khe. Kummei tiki, tabui sa so, leikai tuang singer sa khou ni ni. Kummei the tiki thu atuang compose, ai ruina lu compose loumei, meic rammei ta suanloumei, ai rui suanmei, sa pi ta the. Kummei kang khou, ai ruina, kasiamhloumei lu nunc, tabui tabui kummei kang khou, lu hei around 70 songs ni, lu thu leksnei dui kan hei kumna kasiamhlou the, kumna kasek atuang YouTube channel khou ni kumna kasek thu nai puni the, kum ke ai professional singer chang thu nam e, suaimei atu ada nai bam ni pung the, kum ke track tei ai ni kasiamhmei tei, na kham mak khe na kasiamhlou mak khe, kum ke ai taw suanmei thu atuang compose lu hamh mak khe, meic rammei ruina suanloumei tuang lu tei kumna suang the, kumna Thanchuiliu Gangmei kamei ruina suanloumei tuang lu hei suan khang the, kumna, ai ruina suanlou namei lu hei, aniu chana puna nunc khou ruina, aniu guay hei akaimei ringhmei kai hei, asei kummei tuang gathering hei tingkum pum ni nai ngap tuang hamh mak ge. Tiki thu, kailuang kailuang khou hamh mak ge tei area area khou akai kaikhwang bammei nunc guay tei chana puna khou ruina suanrey panrian zianna bam khang khat khat tuang khuaymei azuh nai bam puni kuak karina, Ravguangc zanc khou kuak karina zianna bam khang twmei tuang, lyrics the, mi zaeng ruina mei tuang lu e kum sualam the. Now track 1 na thabiro. Heipui kandih ryanrapui ram khou lungmei hei, chana puna suanrey panrian ningtan kakhou, khat le khat ta kuakloumei la sa makna, kapna, kapna, kap panty luailou kan the. Ravguangc, Ravguangc, akanbi ta zialou o. Aniu chui makna lungclou sini, Calvary Jisu zei hang tei rui sw thalou o. Aniu tualiammei sw dat lak khe. Heipui kandih zingraan hei heina zing guang the. Tingguangmei rui niw ta nipui bam thay mak khe. Gaanv guanglou o, zianmei kaipouc nang rui ta niw kandih khou gaanv gaymei tei tiilou o. Ravguangc, Ravguangc, akandih ta zialou o. Aniu chui makna lungclou sini, Calvary Jisu zei hang tei rui sw thalou o. Aniu tualiammei sw dat lak khe. Paap kaguay Ravguangc nang khou nsinlou the. Paap kaguay gun kum masou nphalou o. Aniu kaguay dam than kanmei sw dat khang Ravguangc nang rui aniu ta laalou na ru. Ravguangc, Ravguangc, akandih ta zialou o. Aniu chui makna lungclou sini, Calvary Jisu zei hang tei rui sw thalou o. Aniu tualiammei sw dat lak khe. Tuan ku the, kumna aniu kaganv nai tei kumna swan dang the, taw swn thu lu khatna swlou the, tuan ku the. Thuanc ku the abung swmei, Ahempu Blessing Meiringmei ABM kamei rui khwan gay kanmei, nuh gaymei, mpeyna khang kabah nai hakmei lu saloumei khang ta ni kamei ta kanganv makna daina thuanc ku bam boi. Kumna katang khou ni naina bam dat the. Apu swmei Khengthaipou Meiringmei, Mukti Namdai, Kailong khou rui bammei, kamei ta kaganv palalou khang tithayna bam e, kamei rui salou nimei lu zanc rui lamluan lu. Hei thang khatni thei talent show naina bam e. Chaibung swmei Guithoinang Meiringmei convener kamei ta ni chamdanlou pu tho samei hei tithay pi tuang e. Reyliangmei khou Ravguangc ta daina thuanc ku e. Kaneimei khou asei Meiringmei kaikhwang get together khang nei pat nei kai Liangruang meic guayna, tumei, gaymei, thiammei, daihmei kaguay guang chuyna guanglouna, ai ni mei tuang bam khou guang tangclouna, azanc ruina Khangthaipou tw the. Kumna ai rui Mukti tw rui gangmei the, nung ba khou gang lungc bammei the. Kummei tiki meic rammei sangmei daihmei guay, ramthay mahaymei guay, ningting mahaymei guay ruina sasuanmei kumna thu sasuan ngam mak khe. Bangmei zaeng khou ruina kummei tiki guang tangclouna meic guayna khou ai rui suan pat nimei thu meic guayna rui nuhlou bakhang ti thu, Meic guayna hei laalou nimei tuang lu thu palak khe. Puipu pupei custom lu pi thei layna, rih lu, kaisw nungpu rih lu twmei tei. Matiak khat nang de, gayna suangna ma tingsa, suan gay langna tini, meic guayna kaba karih ni thay layna ning e, kumna. Matiak khatna salou e, na gangding tuang the, thangc ku the, kumna taw hei. Kaisw nungpu rih lu hei kum bo twmei ganv khou, rey khou akai meic ringhmei kai hei lian tuang ni nai pi za re. Mei ganv khou sw ngam ri ngamna gang tuang. Mei tei kumna asei hei ni, chwncham, lanchamna ntaw hei, kaganv gay makpui zaeng khou rui, chwnchamna, lanchamna, meic guayna rui na, heikum ntaw hei pat bammei tuang, thow tuang meic guayna thay bammei rana the, ntaw Manipur khou pat bammei tuang problem hei, kaumei ntaimei, aniu Nagamei ntaw hei, padik sikna, khat khat ta swluai sw tiang rau makna bammei tuang kandih theimei khou e. Khat khat ta ngamna tangc khou tei thu aniu chwncham lungchamna, taanc tei, ramh guayna, Ravguangc ta, Ravguangc khou aniu hei, kalummei le kazauhna, twmei ganv khou aniu chwncham lanchamna tangc kei tei ramh guayna ngam puni e twmei tuang khou, kaisw nungpu rih lu tei kumna salou ni the tuang the. Ramhmei na na ta nei na, kabena kai swn pou mu, pi tei zaymei, sila nei na kabei. Kai swn nungpu kai hei, ganmei gay, baumei rang, ginpu khang ping e. Kai swn nungpu kai hei, ganmei gay, baumei rang, ginpu khang ping e. Nam khat ta tu ping, kalumna ba, Ruangmei ai ta, nzianmei guay ding. Khwan zo dui hei dei ga, tuang thei mang ge dui dei. Kai pu thing tau nzuan kai, ndi paeng pa tuang tei, nang thei mang cho, kaumei na, nang pi zuan, nang ta phian, nang sam sin. Bang tei rui dang, ai lai pui nai, mun sa gang tuang thei ma, ma khwang kai luang la, zaeng gay pui khou a, ram chakanmei, mathumei na, gang ngam kan e. Nam so chamei, ring zei dangmei kai tei, ruimei e tu e. Kai swn nungpu kadia ra, zam ra mang ra pui tau, suam kum lung bam ni. Zang lo, zang pu zo. Khang ku the. Thuanc ku the, amat. dai swmei kaheng thaipou Mukti Namdai, kamei rui lamluan lu suan chuiloumei khang ta. Kumna mei lamluan lu hei reydau pupou ganv khou rui suan gangmei lu e. Kumna ataw kadai swna pupou guay rui tat bammei, kanu guay rui chaganv gat ngai khou kadai swna suan rap rap pi tuang lu the. Kumna thuanc ku the, padai swmei ta ni kamei ta kanganv makna damcloumei Ravguangc rui ni suaihiam daihmei tiiloumei sw kan diu. Kumna katang khou ni naina bam da the, special appearances reymei khou Miss Gina Pamei kamei ta kaganv palalou pu tho. Tithay e. Followed by special number, achaibung swmei, Azaipu Meiringmei Wanggui ta ni chamdalou pu tho. Hello, hello, check. Hello, hello. Meic guayna ta reyliangmei khou wish swlou e. Gaymei zingbangc. Dauzuina dawlou khou ni. Gaymei zingbangc. Neihlamei lui ding chu ni dauzuina daw ta. Kum ge tu tu nei rin dungc bammei, ryanra dungc bammei lui puni na. Zianmei khou samei lu swlou rey the. Kumna mathangc mathangc kum suang kei khou ni. Ai thu love song swlou ni the. Guayna suan cham lu khou. Hello, hello. Sound, sound. Hello, hello. Zianmei khou alung la tuang, salou kani kaganv khat khou. Ningtow Thank you de. Hello, hello. Sorry. Ai ta lu kha kana khang e de ni, na kai han na tuang e de ni. Atau thu atuang lu swlou the. Zaengmei khou rui katum khit, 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 khit thau the tau thu. Howlou tini, samei lu swlou the, kumna kaina, kazanc thu. Kana zanc khat ta mu na the thui kathei ta bammei tei mei kamei duet sw khang ni, rey khou kamei anei le ni swlou e kumna, swan hei hak, swan hei hakna swlou e kumna kaina tei ni, asei hei duet sw cham da khang samei kumna request sw ni e kaina tei ganglou kham, kathei ne tu dungc bammei ta. Kazanc tei, ai, suai ti ta kazanc ta dam ki. Mei guayna thay khang ni cho ni, howlou tini, samei lu ta. Kazanc Daisin, Daisin Meiringmei. Kai Meiringmei, kai hero the, lu swan heimei singer khat the kamei ne. Kakhang rui ban daina daplou ni. Kai Meiringmei kai ni, hei hak hakmei, phou hak hakmei nai ding the. Hello, hello, check, check. Swan thay mak bam khou welcome sw sui lang dana, meic lam si da the. Aniu tuang lu ni kahaw the ki, aniu tuang request lou ni. Tumhun left tun pamei la pu, aniu tuang flex tiang nai mzang rui camera khou katina ka distraction nai na pui sai. Artist nai ta left tun pamei la pu na masalou tuang. Hello, hello, check. Howlou tini bam ngam mak, how mak tini bam ngam mak, nganv akhu. Tabui dai, tabui mang ui. Guayna ban ban na si taplou khou. Tabui ngam cho nang khou hei, kakhanmei na bam ngam mak, nang ta guanglou o, tingsaeng akhang rui. Mei ta panty khang zianlouna, limnei bang swna ata kham bam tu cho, katuan ta rui khang hamna. Rianlou nang ramzian. Guang bammei dui dai ta kham ngam mak kum, atuang ramzian ta kham ngam mak ge, ganv khatna rui sini. Chung bammei nang lung tei alung khou lianlou o. Damclou the, zianmei hei, panty chang lat khou damclou the. Anei san khou nang chun achun khat swna. Howlou tini bam ngam mak, how mak tini bam ngam mak, nganv akhang bu. Tabui jai, tabui makmei, tabui ngam naina chiu nang khou hei, kakhanmei ruina bam ngam mak, nang ta guanglou o, tingsaeng akhang rui. Howlou tini bam ngam mak, how mak tini bam ngam mak, twna akhang o. Tabui jai, tabui makmei, tabui ngam naina chiu nang khou hei, kakhanmei ruina bam ngam mak, nang ta guanglou o, tingsaeng akhang rui. Next. Singer thu asei zi mak e, masei kei hak kum de, kumna. Arana suan ngamlou khou singer guay nungai mak bam pung e na ning nei ni. Zianmeipu nang hei sam de swlou de. Tin ti tan, kitang kan hal. Ai ni nang khang swna ding ni the, kalai dat makna ta dinglou o zianmei, apanty hei nang khang di the. Meipui nang hei akhang kung liangmei lan kiu the. Zianmeipui nang hei akhang kung liangmei lan kiu the. Akumna souriu ganv tu cho damloumei rapui ni, dam chui haklou ding e. Damloumei rapui ni, dam chui haklou ding e. Bam kei ngam mak nang kazauh makna, mpatlou riu panty nang san thang. Chingbu taimei tei kum lana, chingbu taimei tei kum lana, kalai dat makna dinglou o zianmei, hei ni nang khang swna ning ni the. Kalai dat makna dinglou o zianmei, apanty hei nang khang di the. Zianmeipu nang hei akhang kung liangmei lan kiu the. Zianmeipu nang hei akhang kung liangmei lan kiu the. Akumna souriu ganv tu cho damloumei rapui ni, dam chui haklou ding e. Damloumei rapui ni, dam chui haklou ding e. Sansimei panty swpui zaeng rui, puipu rui chwnmei khou lungclou ngam mak. Apum tan sana bammei lung khou, nang ramzian rui akhang thouna tii haklou. Bang sui kariuna ta cham di kho, panty khou nei la puni, ryanra puni. Neihla neihla la ta dinc cham di kho. Bang sui kariuna ta cham di kho. Panty khou neihla puni, ryanra puni. Neihla neihla la ta dinc cham di kho. Neihla neihla la ta dinc cham di kho. Kumna latdam khatna sa howloumei, kala suan kamei, ahu khou suan kamei sir Suiemba. Thank you, thank you. Sir Suiemba, kamei ruina lu 60, 70 tu gay compose lou e samei tei ni. Kumna ai lu suan makmei ganv khou mpeyna kata balou kan e, katuang album ni, gospel album ta kinglouna mpeyna katuang lu tu swloumei ganv khou ai ni lu suan nina, lu suan nina ni, kumna lu suanmei tuang line e thay thuy mak tuang ni kaganv khou ta. Kumna gospel khou swna thu ai suanlou kan mak khe, tiki love song biak swna kumna suan ta tan the, kumna sir ni lungning kaimei makna guangna nimei kaganv khou ni mei khang song sini bu hianmei, lu 200, 300 zing khat ni compose sw pana meic ringhmei kai zanc hei tii tat hianna bam tho samei tei kumna salou ni the, thuanc ku the. Thank you. Mpeyna kha thuanc ku e, Ma'am Gina Pamei khatni Brother Daisin Meiringmei kanei ruina aniu suan chuyna suanlou kan the. Nthuk kumna aniu tuang mung ta tithuilou khang twna Ma'am Gina Pamei katuang tinmei azuh nai bam khwan sini mipu tuang get together tuang mung khou nangniw kazauhloumei khang ta kaluaina thuanc kumei tuang the. Kumna arana khou lak ge twna ning e, Meiring, Matthew Huam ni Meiringmei version tuang ni king gay di nimei guayna. Aniu tuang crowd tei innocent sw hak the. First kanei second session khou kumna bam chuyna bamlou e, kumna third session khou aniu innocent ni sw khou kummei tiki aniu tuang lu luan theilayna meic guayna aniu tuang artist nunc kaguayna ta ni cheer sw chuyna ni swlou khou. At the meantime, aniu dang khou dungc a bam gaymei ta ni chakhwang ni sw khou kummei tiki cheer ni swlou khou twna meic guayna kha ni kumna kariatlou nimei tuang the. Tau thu katang khou tatkai datmei swna aniu tuang celebration tuang convener swna bammei Pa Guithuanang Meiringmei kakhou ruina musical piece hei aniu king nchamlou puni. Mi tei luai kan e thei Jaipu Meiringmei kamei rui ni chamdalou dat pu tho twna kumna salou ni the. Kumna kanei rui luai kan e tu thei aniu tuang artist swna guanglouna bammei PG Atingmei khang kaganv hei nai puni. Thuanc ku the. Ai swthay ram mak ge ki, kai tuang secretary pu tuang interest sang the sei hei. Ai guitar ni pulup bam ram mak khe. Tingkum ni 50 hian ti thena aban hei kalung si thena. Kumna sini meic guayna ruina swthay mak bam sini nangniw guay kuaklou pu tho. Kumna taanv thay mak si mata khat, mati khatna luplou ni the. Khou rui nganvmei sw kan ni the, kakhwan ni sa chang mak ge. Ai hei atuang instrument ai sin bammei zay hamh tina ni. Kakhwan hei ai ningmei khwan khou pat mak tuang. Thangc ku the. Mpeyna khang mpeyna thunc ku e. Apulou swmei, Guithonang Meiringmei Kaikhwang get together tuang convener, mpeyna talented sw e. Karuh khou ni kaipouc Ravguangc rui suaihiam kaluaina tiilou dammei sw kan diu. Mathangc khou aniu rui chakhwang chapou swmei, brother swmei, Azaipu Wanggui khou rui bammei thei kamei kaganv guanglalou nuh puni the. Tau, Azaipu Meiringmei ruina solo namei lu hei, Sungin Sung ruina product swrou bammei Kurai Puang tu hei lu ti the. Heikumna mei zam lyrics hei Api Lancha rui ruina lyrics lou tuang e. Heikumna meic gaymei kingchamna kinglou ro kho. Charynei kahym daihmei Ravguangc hei, maanseina swna tiguanglou da. Kurai puang rim rui maanseina lu ning khou, nang anei zamzianmei ta tiningtowlou da. Skenna zu tang khou, nang anei ariu datmei, dampapui rui damclou dat the, anei panty hei. Puni gaanchuang nang rui gaanv bammei kum, kandih rui nai bam sa, nei khem dat lak khe, nang anei bam duan hei, Ravpui ram dam de. Sam bammei mung rui ni zauc bam e. Nang anei zamzianmei ta how lana, aram kailung ta phang zauc puki, zingluan gaymei rui ding renlouna, charui puang rui li guang pwkhou, howloumei kathui lung khou, nzianmei lungning tiipatlou e. Baanchwna phang puki, nzianmei nang ta kidak khang makmei, mangui zauc kum rui tiipelou the. lung thi phang zauc pwki, singluan gaymei rui dingrenglouna, saruki puang rui liu guang pwkhou, howloumei kathui lung khou, nzianmei lungning tiipatlou e. Aram kai lung thi phang zauc pwki, singluan gaymei rui dingrenglouna, sarui puang rui liu guang pwkhou, howloumei kathui lung khou, nzianmei lungning tiipatlou e. Nzianmei lungning tiipatlou e. Nzianmei lungning tiipatlou e. Kanei swmei khou, Guru Zingam Zamlu khat sanlou tuang e. Ai rui machunmei nang na de, apanty khangpui sw ni the, puang bam khwan na de tingsaengzaeng, kaganv tang mak sa. Ai mu nang ta zian e, nang ta nang ui liang e, sa daulou o akhou, alung tikunlou o. Ai mu nang ta zian e, nang ta nang ui liang e. Nang anei chang khou ariupui nung, nui rina zaumei mikzau rui, alung thu zau rui gitlou kum, ganv alung hei ba the. Nang mik ngian khou ram khat, mei nung manin rapmei, kangam akhat nai e, pun the ai nang pwkhou. Ai mu nang ta zian e, nang ta nang ui liang e. Nang ta ariu datpui nung mo, sa dau ni the alung lat guay, na lung lat guay ni salouna, zaeng tithaklou o. Ai mu nang ta zian e, nang ta nang ui liang e, sa daulou o akhou, alung tikunlou o. Ai mu nang ta zian e, nang ta nang ui liang e. Ai mu nang ta zian e, nang ta nang ui liang e. Tang da khou, Manipuri lu khatni rui solou na. ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ, ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ꯫ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ, ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ꯫ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯅꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯅꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯫ ꯉꯥꯎꯆꯠꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ꯫ ꯉꯥꯎꯆꯠꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ꯫ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ, ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ, ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯣꯅꯦ ꯐꯝꯂꯣꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯁꯤꯗ, ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯇꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯣꯅꯦ ꯐꯝꯂꯣꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯁꯤꯗ, ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯇꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯐꯅ ꯐꯖꯔꯕꯁꯨ, ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨ, ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨ, ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯅꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ, ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ꯫ Nganvmei swna, api zina, lu duet khatna swan chamlou khou. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Meic gaymei suan chui ni ni, tai lu suan kamei ta. Sorry, sorry, Senjam ka tu kacha di na. Suan chui ding e. Kumna ata kawloumei kata ni daina thuanc ku e, kumna kamei kala ta ni tu request bam nung the. Ban hek samei ta nai suan khou pi ding ni. Kumna taw ban hek samei lu ta suanlou pan the. Hello, hello. Suan cham khou ni. Meic guayna neihla thay khou ni. Dong gay nei de neihla twna e. Alung khou zianmei lungning, padik the kaganv thui khou, kakai pey makmei alung khou. Nang ta alung khou lou ni e. Thau chamlou sa saloumei, lat cha nang sa bammei hei. Thau kai khou rui kai hamangmei, lat cha nang sa bammei hei. Meic ganv khatna rui si, salou samlou mak ge. Lwmlou o, lwmlou o, azianmei pui nang rui. Ho lwmlou o, ai rui. Nang khou sa bammei hei, ho chulou o, ai rui. Nang khou than bammei hei. Alung tuang kakai khou thau nai bam the. Kaganv rui mak khou kamei ta chau lak tho. Gaanv baihmei zian bammei ta, nang khang kagang maan khang di the, nang rui a ta zian mak sini. Ban hek ni zauc tang the, kuthi ni zauc tang the, nang ta na khang de tu e, Ravpui rui sum siloumei akhang. Nang man ta pari tei, khou hei ra bam da di tha, mei ra pei halou e the, thau ra pei ma pau cho ning tung the. Lwmlou, lwmlou, lwmlou bam ria. Lwmlou, lwmlou, ha sa pei la tu. Ho lwmlou o, ai rui, nang khou sa bammei hei, ho chulou o, ai rui, nang khou than bammei hei. Mangui naimei nang sa, kaguay tei alung khou hei, rimlou kan the nang sa guang. Nang ta lung khou lou ni the, lwmlou, lwmlou, zianmei pu nang rui. Lwmlou, lwmlou, zianmei pu nang rui. Lwmlou o, ai rui, nang khou sa bammei hei, ho chulou o, ai rui, nang khou than bammei hei. Thuanc ku the. Thuanc ku the, meic guayna. Hello, check. Mpeyna kha thuanc ku the. Aniu tuang Ma'am Gina Pamei kamei rui ni guang asuang kazauhlou da the. Khatni aniu tanpu swmei Mister Azaipu kamei rui ni aniu khang lu gaymei azuh suanlouna bam the. Akai khou ni kummei tuang gaymei azuh suan chuina suan ngammei nai e twmei tei meic guayna ni thay nchamlou da kho. Kumna, reymei Kureipum tuang chu pat nimei tuang aniu khang suanlou kanmei tei personally first Ta tei meic kahaw hakloumei ganv khou second ta asei hei kandihmei khang tiipat mak khou live performance na witness sw chaploumei hei ni privilege sw hak ge twna acknowledge lou ni e. Kumna aniu khang swan rey kanmei, aniu pu swmei Lungcgayphun lena swan duanglou kan tuang e. Kumna tau aniu khang swan chuina swanlou kanmei aniu tanpu Azaipu hei aniu pu Lungcgayphun na the twna kumna sa e. Kapu le kana akhatna swna mi pu tuang music industry khou lungning gutna tat gutna bammei khang ta ni thuanc kulou ni e. Kumna nbumei gaymei azuh patmei ni sw kan di tho twna kumna kariatlou ni the. Tau thu mathangc khou tatkei dat khang aniu tuang special artist swna guangloumei PG Atingmei kakhang kaganv tiilou the. Mi tei luai kan e tu thei, chamdalouna bam khang Lungcgandai Namching kamei ruina laalou dat puni. Meic gay rang tei meic khang, meic kapai lap lap si sei ho. Sound nui Ruangmei da. Masi cable amtang asomda microphone gi cable se. Sembiu. Kanganv makna daina thuanc ku the. Apou Maringmei kai, kaikhwang, lungsaeng lungdai kandiu, khatni tak ningtingmei chap pat kandiu. Ramh thay makmei ai ta, heikumhmei kaganv gaymei, kadaw chamei khou ningtowna kaw roumei khang tei. Thuanc ku pi bam thay mak ge tiki thuanc ku pi ra de kumna sa thay mak, sa thay mak, sa rou ni the. Thuanc ku the, akaina Zina hei, kara dou, kaganv mpeyna lana kamei ryanra hak bam za the tiki thu, ai rui kakhanhmei thu, aniu tingzin tuang apou kai function khou hei, arey rana pung di the twna khat zaeng khou rui na. Tumei gaymei swan chammei duet song hei, anei swan cham khang twna, saruk sanei kasiamhlou na. Taw kaw ku dat pansan ni si. Kamei ryanra si pung the. Kummei tiki thu, lu zaengmaimei lu rui na, azam, leiriangmei lu swna lan pat ni zaeng rui na kum kaw thau dang ni the. Zina nang phulou gay mak khe. Anei taw kagalai ti tho. Anei swan taanmei tang khou, aniu solo kakhang request sw ni sw du tho. Tiki thu, taw anei ding ti tho, ding du ding kan hak pung ti de. Oja horen isai sak re delay khitang yenglaga happiuko. Hello, hello. Hello, hello. Ai stage khou ku gay langna, thow kummei thu, kathau gay khou ni si bam di ni dai me. Swan thay mak sini, kumna pungtingmei rui na duet sw khang twna chamdan kamei zaeng rui na kumna atuang best level khou karamna kumna swan khang ni the, kumna lakang thu, lanmei suaimei ni nai lou ni tu the. Sam khou atuang lu ni ram khe kummei zaeng rui na practice sw khang tei ni, asa kiu thu thaymei dai tiki hei di kam, kaguayna piak piakmei tei ho sw mak khe kumna sola la bam ni mak guayna rui ko. Hello. ꯑꯣꯖꯥ, volume ꯑꯩꯒꯤꯗ full ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? Tingkum tamlu pungbu, tamlu bang, tamlu pungbu bang kaimei, kaguay rui thay bammei lu de, ai sa ti mak sina. Zik si sana dap zara. Lou tho e. Information khatna tii pat re, twmei thu, aniu athuan hei ni, lou thuan hei, nap tu dana bam puni e, kum e tiki, aniu mi pu tuang ground khou thu tu dat ni tram khe, aniu gayna bammei, New Canaan, apa Azin kai tuang campus tang khou tei gayna Gracie School khatni Community Hall khou tei bam gaymei zaeng ruina, pathau Azin kai khou tei meic guayna athuan lou thuan thu nap tu dat puni the, hei khou tei chamdan dat puni the, twmei ta meic guayna khou information tiiloumei tuang e. Thow kumhmei chu tang makmei nai khou ni the ni kamei kamei bam chammei rui sa kadailou dat pu tho twna tithaylou tuang e, thuanc ku the. Hello. Khou aram project khou bam bammei lang ka tho. Alau bam sin ai ta thay bam nuh the tiki thu. Samlamna kum sa bi ganv khou. Apou Meiringmei kai ta ai ni ping thuaymei, kalam thu, apey zanc e Meiringbi riu kau e. Meiringmei kai lu tow de, tabui zaeng khou ai ping thuaymei samei khou. Lat bam sin thu ai ta kalou nimei kaikhwang de samei ta ai kum ningtow e tuang de da. Nuh da. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ, ꯌꯥꯔꯕ? Hello, hello. Hello. Lathian Film. Nang rui akhang lou the samei, chulou pu khou, theilamei rui, apanty khou, adik ding the. Ai howmei kathui khou nang ta, atuang ni tuna salou ni, salou ni. Ai ni nau kum sam bam ni e, kabam kathui, sam kalana, mei guayna khou, nang amei pari, kabam ni e. layna salou la ro. Nang pang khou rui duna ai tat tat tu the. Ni cho, hei tei ni salou la ro. Nang lun khang suang how gaymei nang thia guay, aku ku ngam cho. Ai mu rui nau kum sam bam ni, kakum kathu sam pat na na la mei mei na. La na bam ni. Nang rui akhang lulou the samei, swlou tu khou, keilamei rui, apanty khou, pa ting ting the. Mei how, mei pa tu, mei pa tu, nang ta. Atuang ni tuna salou ni e, salou ni e. Ai ni nau kum sam bam ni e, kabam kathu, sam ta lana, rui rui na thu, ang anei ta ri kabam ni e. Ai ni nau kum sam bam ni e, kabam kathu, sam ta lana, rui rui na thu, ang anei ta ri kabam ni e. Apou kaimei guay, king gay dai. Thei twmei guay tei, chu tang dai. Sound system hei, kaniw guayna thayna sw bam khang de, tiki thu alungning khou thu, mazai khou tei mei kan hei patlou di thei thu ni. Khwan tei phang chui phung e ta ning tuang e, tiki thu lou hei bam tuang tu upai mak khe. Tiki thu, akai na ra nai hei, buaimei ru swan thau hei me. Ma last khou, tarhan rui di patlou pun de. No, tau hit sw nuh he. Zeng leng liangmei pang de. Pou kai anthaumei guay chwn swrou hei khou. Tau suanmei lu hei. Hello, hello. Anei lu tu na mak e. Guru Zingam le Julia, Rosina solo tuang e tiki thu. Ai alung khou kahau ram na de. Kasang thai tuang, film tuang lu e. San gurui de. Meic guayna san khou rui de, san rui de, san cham, san cham kuri. Kai marinmei pui nunc ta, meic ring, meic Maansei swna lung panty khou lungcsi lungcgay khat si kada bam mak e. Zia lungcsimei kahawmei naimei sin de. Kapmei nunc hei. Bang khou anei tat sini tingkauh thangc gayna ariu cham dat ni. Bang khou anei guangdiu dat sini tingkauh thangc gayna ariu cham dat ni. Kum kum e twna thaylou mak khou rui ning ngam makmei panty ariu the. Kuaklou o zinmei akhuay kaguay hei. Than khou rui de tuna ning kan the. Kha ngam makmei panty ariu bammei hei. San simei hu nu nana swpui zaeng rui nang ningmei ti thunglou ngam kan mak khe. San simei hu nu nana swpui zaeng rui nang ningmei ti thunglou ngam kan mak khe. San gay gui gaymei pui swna puang ta tho. Puang riu mak ge twna nang ta nuanlouna ge. Ningmei thung makmei rui atuan sw hei kummei panty mu niw tat mak kan diu tho. Asan khou san khou rui de twna ning kan the. Kha ngam makmei panty ariu bammei hei. Tat the kahaw bo. Ha. Hamh e, lu ta tei tu tuang de. Apou nunc thei nu, aniu alau nge tu taw lu, kathat nu ru pan wang nu the. Lun le mong ko nu mun pang sual ko ni ai the. Anne akhou kilung rui aman dau e, alung rui na. Anne akhou kilung rui aman dau e. Tingkhumei di the. Tat the ai thu arana. Tingkhumei di the hei lana. Puan ni kaganv sa rak lu gang e. Apan ti hei nang khang de. Ina zu gun ru dang sini. Apan ti hei nang khang Volume. Hello, hello. Mun pang khou rui gay riamei. Nai gay ru pui talou rio. Nang tuang request ni riau swlou kani de. Nai gay ru pui. Hey, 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 hey. Ha, ha, ha. Mun pang khou rui gay liangmei, gay liangmei khou rui kau liangmei, alungning rui kahowmei, ninglou kanmei kaguayna hei, zianmei nang khou nai e. Zianmei khou rui zian liangmei, kung liangmei khou rui kung liangmei, alungning rui kahowmei, ninglou kanmei kaguayna hei, zianmei nang khou nai e. Nang rui, rui rim rim lana, sa pat swan patmei kathui hei rui, bam ngam makmei, lungpi swlou, palou ria ata. Asei, ai rui ningmei hei, apang ni daw cho nzianmei le, mei rui tanmei, kandih khou hei, patlou ria ata, patlou ria ata. Pang khou rui gay liangmei, gay liangmei khou rui kau liangmei, alungning rui kahowmei, ninglou kanmei kaguayna hei, zianmei nang khou nai e. Zianmei khou rui zian liangmei, kung liangmei khou rui kung liangmei, alungning rui kahowmei, ninglou kanmei kaguayna hei, zianmei nang khou nai e. Zianmei, ai hei nang khang de. Zianmei, ai hei ni nang khang de. Mei rui tanmei, kandih khou hei, palou la ge nang ta. Ai hei nang khang de. Zianmei, ai hei ni nang khang de. Mei rui tanmei, kandih khou hei, palou la ge nang ta. Palou ria ata. Mun pang khou rui gay liangmei, gay liangmei khou rui kau liangmei, alungning rui kahowmei, ninglou kanmei kaguayna hei, zianmei nang khou nai e. Zianmei khou rui zian liangmei, kung liangmei khou rui kung liangmei, alungning rui kahowmei, ninglou kanmei kaguayna hei, zianmei nang khou nai e. Zianmei nang khou nai e. Lu hei mathang mathang nai e tiki thu, mei karhai da khou ni, zauc wiang khou thay de. Sa palatmei nang pui nang pu khou nang akhang thau cho. Ai rui masana zianmei kha nai, mpeyna lu nai de. Apou kai swlou ni e, ti khwan bam puni de. Mata khatna break la da khou ni. Mpeyna kha thuanc ku e. Aniu pou swmei PG Atingmei khatni Ma'am Gina Pamei kaniw rui kanei ruina ni aniu khang lu gaymei azuh swlouna mi puti hei ni entertain swchuina swloumei khang ta thuanc kumei tuang e. Kumna taw thu katang khou nai dana bam e, aniu lu gaymei king nchamlou dat khang Pouzanggay Gideon and Arcadia Band tuang vocalist swna bammei, aram Sunram khou guangmei kamei ruina kaganv laaloumei sw kandiu. Kumna kamei ruina lu kanei swlou tang e thei, meic kaguayna rui machutna sana bammei tei, angai lu zam lu kanei kummei tei swanna meic guayna mipu tuang ground khou hei alam cham puni kummei zaeng rui, sa guanglouna bammei nunc tei ruina lu kanei gaymei tei ni meic guayna cham gay nimei lu tei ni zauclou bam pu tho twna request sw patmei tuang e. Taw hei Pouzanggay kamei ruina kaganv guang laalou kandiu. Check, check. Hello, check. Information khatna tiipatlou da ni e, kahu khou swalou kanmei, brother Azaipumei Ringmei, mi pu tuang comperes booth khou bammei tha guanglou kham pu o, brother Azaipumei Ringmei. Khatni mi pu tuang phang phey, orange rui tatmei hei, camper ru khou ruina lost and found khuay guanglouna bammei thow kummei phang phey amanmei nai ku ni thei, guang a claims lou da nuh e, thun ku the. Hello, check, check. Guayna ta gaymei zingbangc. La dai. Chu than mak ge cho. La dai. Hello, check, check. Kumna azanc ruina Pouzanggay Meiringmei kau e, kumna, aniu atuang band ta Arcadia tu kan tu e, kumna ai aniu guay ta ni kau the ki, aniu ni nang makmei tuang nai timei thu, ai rui represent swlou pun the na the. Kumna taw ai swlou nimei lu ruina, Boulevard of Broken Dreams tu e, by Green Day. Hello, check, check, hello, check. Mic khou ni tat. I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's so to me, I walk alone. I walk these empty streets on a boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one, and I walk alone. I walking down the line that divides me somewhere in my, my shadow's only one that walks beside me. My shadow's only one that looks. Sometimes I wish someone out there will find me. Till then I walk alone. these empty streets, on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one and I walk alone. Read between the lines, what's and everything's alright. Check my vital signs, you know I'm still alive and I walk alone. My shadow's only one that walks beside me. My shadow's only one that sings that's beating. Sometimes I wish someone out there will find me. Till then I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk these empty streets on a boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one, and I walk alone. My shadow's the only one that walks beside me. My shadow's the only one that sings that beating. Sometimes I wish someone out there will find me. Till then I walk alone. Next song ruina, Enter Sandman by Metallica. Hello, check, check. Hello, hello, hello. Check, check. Rock and roll! Check, check. Hello, hello, check, check. Hello, check, check. Hello, check. Say your prayers, little one. Don't forget my son, to include everyone. I'll tuck you in, warm within, keep you free from sin till the 70 comes. Sleep with one eye open, gripping your pillow tight. Exit light, enter night. Take my hand, we're off to Never Never Land. Everything wrong, satellite, heavy thoughts tonight, and the others know why. Dreams of art, dreams of light, dreams of dragons fight, and of things that we'll buy. Sleeping one eye open, gripping your pillow tight. Exit light, enter night. Take my hand, we're off to Never Never Land. Now we're laying down in faith. Pray the Lord my soul to take. If I die before I wake, pray the Lord my soul to take. Hush, little baby, don't say a word. And never mind that you know you were. It's just a piece under your bed. In your closet, in your head, exit light, enter night, grain of sand, exit light, enter night. Take my hand, we're off to Never Never Land. We're off to Never Never Land. Suan suina swlou kei kanmei brother swmei Pouzaengay Gideon, swsuina swlou kanmei guang nimei hu duan azuh khou kaipouc Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandiu. Ntaw thu katang dat khou luzam suanmei ganv hei nai bam puni. Audience zat ruina luzam suan cham khang, lam cham khang request swlou pui tuang the. Ataw hei luzam suanmei ganv hei mi guayna suan cham khang zaeng guay pui tuang the. Luzam zaylou nimei guay tei nzianlouna hu khou patlou du khang zaeng guay pui tuang e. Aram Suanram khou ruina guangna list swraylou du khang zaeng guay pui tuang e. Luzam zaylou nimei guay ta hu khou patlou du khang zaeng guay pui tuang e. Hello. Aram Suanrammei tw bammei cho rike. Gay the, mi guayna. Lu bu kani lu bang hini. Meic guayna aniu tuang kaganv ta chakhwang swloumei swna lu zaylou nimei nunc tei patlou pu tho. Kumna lu zay chuyna zaylou khang rui stage khou lu suanlou nimei rui patlou pu o. Kumna kalamlou nimei guay ruina mit pu tuang open space khou hei guanglou pu o twna kumna samei tuang e. Lamlou nimei ta thu specific swna hei mei rui kalamlou puni twmei tuang mak ge kummei tiki meic guayna celebrate sw chapmei swna kalam cham khang luzam kanei tei suanlou tang kanei ta thei the most viral song of Manipur, Kohen Sam program lu tei patlou e thei, maringmei alu khatni maringmei pui nunc kaguay ruina ni kalam chamlou ni e twmei tei lu zam kanei suan tangmei tang tei kalam puni the twmei tei meic guayna khou tithayloumei tuang the. Kumna meic guayna mi pu tuang dam tei lat cham nuh khang kalamlou nuhmei kaguay ruina mi pu tuang open ground khou ni patlou pu khang request e. Mi tuang duan tei luai kei kan e thei aniu kaina swmei Miss Karian Gayliu, aram Kaiphundai khou guangmei kakhang kaganv tei tiilou dat puni. Aram Sunram khou ruina thungnai gaymei nunc tei lu zam zaylou khang, hu khou patlou padiu khang zaguay pi tuang e. Lam nuhmei kaguay hu khou patna lam na pu. Gaychang e, aniu Maringmei kaikhwang, twmei khang tau lam tuang e mei guayna. Lana, lam chamlouna, mei guayna, aniu tuang Maringmei kaikhwang get together hei suanglou tho twmei zaguay pi tuang e. Kaikhun swmei kaguay kabam bam baina guang bam khwan sini, kabam bam, kabam bai bai karuina guang bam khwan sini. Aniu kaikhun swmei kaguay, Maringmei khou, kaikhwang asei na khang de lam chamlou nimei. Mei guayna patna lam chamlou pu twmei zaguay pi tuang e. Gaychang e, akai Maringmei kaikhwang. Asei na khang de, aniu lam chamlou nimei. Athuan pa kan e tei, kabam kabam baina tat dat kan ni de. Mei guayna kaikhunmei guay, mei la zaeng gayna, lam chamlou nimei asei tuang zingbangc di the. Mei guayna pa lam chamlou khou. Kazat kazat lam patlou diu khang zaguay pi tuang e. Kabam bai baina bam ta bam khwan sini. Aniu asei na de lam chamlou nimei. Kaikhun swmei kaguay, kariulou nimei khou asei zingbangc di the. Lam cham suina lam chamlou khou, kaikhun swmei kaguay tei. Kakhat tei amu ta mak khang. Tau suina zauclou pu o, bam kabam baina, kabam khwan sini, aniu lun liak gay amu da mak khang, kaikhun swmei kaguay khou lam sui lam lou khang, chaguay pi tuang e. Nei pat nei kai, Liangluang, lungc ta bam khwan sini, Meiringmei kaikhwang ram gay kummei mak ge. Kazat kazat lam patlou diu khang, hu khou zay bammei guay tei, ta pat pi tuang khe. Aniu, meic ram, meic ram, bai bam khwan sini, asei thu, aniu akhatna de twmei tuang thiak khou mi guayna lam chamlou na re. Khat baan sinna, nzianmei tuang riang rui, patlou tuang makna, kaikhun swmei, Meiringmei kaikhwang ram gay twmei tuang baan tei sin karina lam o twmei chaguay pi tuang e. Line kanhei ding patlou pu o. Line kanhei ding patlou pu o. Sin langna lam nuh mei sei nina bam khwan e. Line kanhei hei ding patlou khang chaguay pi tuang e. Lam e lam pu o. Mei hei tingkum kathui kanu lam bam tuang e. Tingkum pungu charuk khou anu akhat lak kan tuang de. Mei thei kai ru o, tingkum pungu charuk khou akhat lakna guang tuang de. Mei, kum ngai hei, kumna, mei kaimei na, interest na lam pu o, lungning khou lou pu o. Mei hei tingkum kathui kanu lam ngam e. Kamung hei anu lam ngam e. Tingkum pungu nang charuk tang anu guang tuang de kamung hei. Kumna anu guay hei, neiham na kazauhna anu guay hei lungchamna lam chamlou khou. Mpeyna how gay e. Maringmei kaikhwang ringsaeng diu. Hello. Tabui lu swan dat khou to, tabui lu lam dat khou to. Mei lu hei repeat thau dat kham pu o. Khui hei lu kadanglouna bam the. Ai lung, ai lungmei kandih hei maan puni twmei lu suang khou twna sa e. Ai lungmei kandih maan puni. Track pat lang mei ni. Chinggi laisana henline, yengling makhei pat se. Tauram rei dam khiwan mak lei, thina kantang kalou lei. Chinggi laisana henline, yengling makhei pat se. Tauram rei dam khiwan